well sinjen fa emma von de Leew, dee du best. Ekj well sinjen fa emma von de Leew, dee du best. Waut de Enjel em Himmel lowen, priesen die. Jie veloarne Diestren, wan du ratst mie hia. Ekj well sinjen fa emma von de Leew, dee du best. Ekj well sinjen fa emma von de Leew, dee du best. Ekj well sinjen fa emma von de Leew, dee du best. Oh, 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 oh. Scheenheit von Gott un de Jäajenwoat Gottes, wan dee met ons es, dan kaun nuscht nich opp dise Welt soo stoakj sennen, daut ons kaun raufrieten. Un doa frei wie ons sea toop, waut wie kjennen vondoag hia toop komen un sajen, wan de Kjoakj toop kjemt, wan dee sikj bieejen deit un kjneet sikj ver dän läwendjen Gott, dan bräakjen Kjäden, dan bräakjen Puaten, dan bräakjen Laustasch, dan bräakjen Dinja, wua du un ekj jleewen, wie sent jebungen aun. Un doawäajen woa wie vondoag, wie woaren wada sajen, wie woaren enstonen, wie woaren bäden aus Kjoakj un wie woaren sajen, wie jleewen daut, wan de Kjoakj opp Kjnees es, wan dee sinjen deit, wan dee bäden deit, daut daut bräakjen deit. Un soms feelt sikj mie daut soo, wie aus Kjoakj, wie haben opp eemol hastich vejäten, daut Gott deit de Kjäden bräakjen, wua du un ekj sent faustjebungen ons. Un ekj well die vondoag sajen, vondoag es de Dach toom loosloten. Wan die soo feelt, aus du best hia nenjekomen, dan feelt sikj mie soo, like, ah, wie sent hia wada toop jekomen, ekj sie meed. Weetst du waut? Bräakj daut. Un daut es en die bennen, daut du daut kaust, oba eena es, brukt daut, daut du die deemootjen deist ver Gott. Un daut sell wie vondoag woaren doonen. Krakjt nu jrod aus Kjoakj, wie wellen sajen, wie wellen ons deemootjen ver am, daut hee ons kaun wiesen, waut wie sellen doonen. Ekj dank die, Jesus, daut wie vondoag aus Kjoakj, wie deemootjen ons, un wie jleewen daut, un wie sajen daut, un wie aunerkjanen daut, daut du Har best. Un wiels du Har best, jleew wie daut, wan diene Anointing nich met ons jeit, dan sent wie kraftloos. Un doawäajen jleew wie, wan diene Anointing met ons jeit, dan hab wie Power toom aules äwakomen. Un doawäajen sto wie vondoag opp Trubbels un sajen, dee sent unja ons. Aules, waut ons bat vondoag haft jekwält un waut haft ons vondoag trigjjehoolen toom Gott seenen, dee sent unja onse Feet. Un wie woaren Gott seenen en onse Läwes moven. Ekj dank die, Jesus. Wua emma du en dien Läwen hast, wua du die feelen deist, daut du vondoag nich kaust gonen. Ekj well die bloos prophetically vondoag sajen. De Har sajcht, wan jie junt unja mie stalen, dan kjenn jie jäajen dän gonen, dee waut junt Trubbel brinjen deit. Un dan woat hee von junt veloten. Soo, Halleluja. Wie woaren vondoag besonda fa dise Boards hia to bäden, wada. Un wie jleewen daut, daut du un ekj, wie sent en de front row, en de gaunz väaschte Rieej em Kjrich. Un doawäajen, wiels wie en de väaschte Rieej sent, hab wie ons utjejäft, daut wie woaren, dise Seelen woaren jerat woaren. Un daut woa wie ons hanjäwen fa waut de Har kaun ons brucken doatoo. Un daut es waut wie vondoag sajen. Wan wie hia bäden doonen, dan meent daut, wie moaken ons opp, daut wie woaren daut gonen doonen. Soo, wie woaren bäden fa dise hia. Soo, Kjinja, Gott haft dise Boards wada opp, prophetically. Un wie woaren fa dee Menschen bäden. Hia sent hundade Menschen bowen oppjeschräwen. Un wie woaren bäden vondoag fa dee, waut dee jerat woaren. In Jesus' name. Amen. Halleluja. Jieda Mol waut wie hia to bäden doonen, wie jleewen daut onse Wieed, daut es Sot waut wie en de Ieed nenn doonen. Un waut doa woat Frucht brinjen. Un vondoag saj wie em Nomen von Jesus Christus, wie jleewen daut noch emma, daut Jesus sien Bloot es jenuach fa jieda een von dise. Un wie jleewen daut, daut dee Menschen waut sikj nich loten aunkomen von ons, waut doatoo sent, daut dee woaren sikj opmoaken un dee woaren Gott siene Gootheit seenen. Dee woaren schmakjen seenen, woo goot de Har es. Un ekj saj em Nomen von Jesus Christus, roop de Enjel, waut doa woaren komen un räden dise Nacht to jieda Persoon, waut sikj noch nich haft loten von Menschen aunräden, von daut Wuat, von de Woarheit, von daut Evangelium. Daut dee woaren dise Nacht eene Bejäajnunk haben von die Voda en Christus Jesus sien Nomen. Un dee woaren nich mea kjennen doajäajen stonen. Dee woaren nich lenja kjennen jäajen de Woarheit stonen. Wiels wie weeten daut, soo lang aus wie haben fa dise Menschen enjestonen. Wie weeten daut, daut dee jetrocken sent von die. Wie weeten daut, daut du woascht de Woarheit openboaren. Un wie sajen, nu es daut jenuach en Christus Jesus sien Nomen, wua dise Menschen haben. haben en Diestanis jeläft, wua dise Menschen haben en Onwoarheit jeläft, wua dise Menschen haben blint jeläft. Ekj saj, em Nomen von Jesus Christus, dee woaren sikj opmoaken, daut daut Licht woat kjennen oppschienen en Christus Jesus sien Nomen. Jieda Seel woat jerat woaren, jieda Persoon woat von nieem jebuaren woaren, jieda Persoon woat seenen, woo goot Gott es. Un ekj saj em Nomen von Jesus Heilunk un Frieheit äwa jieda een von dise Seelen, von dise Kjarpasch. Un ekj spräakj en jiedem een Jesus Christus sien Nomen äwa, daut jieda eena woat Jesus Christus nofoljen von dise. Met de volle Frieheit, waut en Jesus Christus es. Halleluja. Amen, amen, halleluja. Dee woaren jerat woaren, dee woaren frie woaren, dee woaren Jesus veharlichen. Un weetst du waut? Wan wie hia en de Oabeit sent, dan opp eemol haustich fangt daut aun, een gaunz aundret to sennen. Dan fangt daut nich mea aun, Show to sennen hia un soo. Dan fangt daut aun, een Woakj to sennen, waut wie doonen, toom waut veendren kaun dise Welt. Ekj docht hia jrod soo, krakjt waut miene Dochta hia en soo steit ha. Weetst du waut, some von junt woaren sajen, wuarom kaust du nich enloden? Weetst du waut? Wie doonen hia en soo somewhat, met een Knopp jinkj, dan kjrieech ekj een gaunz kloaret Bilt. Weetst du waut? Wie komen hia nich en de Kjoakj toom schmocke Menschen sennen. Wie komen hia en Kjoakj toom aunnämen. Wie komen hia en Kjoakj toom schaufen met onse Kjinja toop. Un wie woaren daut Rikj aunnämen. Un Jesus Christus woat veharlicht woaren in Jesus' name. Met onse Famielje toop. Un mie es et eendoont waut Menschen denkjen doonen. Oba ekj un miene Famielje, wie woaren dän Harn deenen. Un wie woaren am lowen. Wie woaren am priesen. Un wie woaren dän Diewel aum Kopp kloagen un sajen, it's enough. Ons junget Volkj woat trigj no Jesus komen. Un soo bäd wie krakjt nu jrod em Nomen von Jesus. Dit junget Volkj, waut hia en soo rom es, waut doa nich weet, wäa see sent en Gott, dee woaren Jesus Christus aus Har un Rada en äa Läwen haben. Un dee woaren daut gonen utläwen. Em Nomen von Jesus. Aul de Energie, waut dee haben, dee woaren dee utläwen. Un dien Nomen woat veharlicht woaren, Jesus. Woo, halleluja. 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 Thank you, Jesus. Halleluja. Woo. Ekj see een groot Klomp kjliene, junge Famieljes met Kjinja rom Desch sitten un sikj unjahoolen, woo goot de Har es. Weetst du waut, vondoag de Dach, ekj sie daut aul jeworden. Ieescht emol wia daut een sea waut Wichtjet, daut Famieljes aula rom Desch sitten deeden. Un dee deeden nich ea bäden, ea dee aula rom wieren. Un dee hauden Ordnunk, wan dee rom Desch wieren, dan deeden see aula toop to sitten, deeden äten. Ekj weet nich, bie junt hia es daut veleicht noch aula noch nich, jie haben daut noch aula en Kontroll bie. Oba weetst du waut? Bie ons feelt sikj eensjemol soo, daut well met soo utjieren aula toop. Oba weetst du waut? Ekj sach daut gaunz kloa. Dee sauten rom dän Desch un äten doa un soo un hauden Jemeenschoft met Gott. Ekj jleew, daut es sea, sea wichtich, daut du un ekj Tiet to Tiet saten doonen aus Famieljes un saten toop un Jesus doa emma wada Broot bräakjen met siene Jinja toop un räd von Gott. Well wie ons Tiet nämen aus Famieljes, daut wie woaren toop sitten un woaren Gott en ons Hus bennen haben. Em Nomen von Jesus, sea, sea wichtich soo. Halleluja. Well wie noch daut latste Leet aunbäden. Un dan well wie kjikjen, woo goot de Har es wieda. Em Nomen von Jesus. Wan du irjentwaut hast, du hast die vondoag veleicht jefeelt, doa fält loostobräakjen en die. Komm hia no väaren, kjnee die han, bäd Gott aun un kjikj, woo goot hee woat wieda en dien Läwen sennen. Em Nomen von Jesus. Halleluja. Well daut latste Leet noch worshipen. Generaciones se postran a adorarle, le cantan al Cordero que venció. Santo por siempre. Doo noch lenja, doo noch lenja. Wie wellen noch mea haben. Un dan es eene Fru, waut dee deed mie emma wada aunschieren. Dan haud hee jesajcht, hee well, ekj jleew, hee well daut Buak Efeesa, well hee derchgonen. Un dan haud see dee, dee haud een bät een poa Bibeln jehaut, un dan deed eene Fru, jeef see de aundre de Bibel. Un dan fruach hee: "Wuarom jefst du de aundre de Bibel?" Un dan sajcht see: "Efeesabreef kaun ekj gaunz utwendich. Daut hab ekj jelieet, wan ekj soo en Jail best jewast." Weetst du waut? Dee Menschen, dee wieren soo hungrich no de Bibel, no Gott sien Wuat, daut dee daut eendoont wia, woo see saten. Un ekj jleew, wie kjennen väl von dee uk lieren, nä? Soo, ekj saj nich, daut wie wellen soo daut sennen, nich, mau veleicht. Gott haft eenen gooden Plon hia, un daut woa wie soo goot utläwen aus wie kjennen. Doawäajen woa wie hia mea Heatings nämen, waut emma wie kjennen, soo goot aus wie kjennen. Oba ekj well junt sajen, woa wie opphieren met ons denkjen, daut daut nich aulawäajen, nich krakjt soo dreien, daut aus hia bennen es, daut wie jleewen, wie haben Frieheit to grunzen. Aula, mau fuat, nä? Soo, jo. Oba goot. Welcome, un ekj well bloos sajen, Sindach, sie aula welcome hia wada. Oba dan woa wie Thanksgiving haben. Dan woa wie noch wieda räden von dankboa sennen. Soo, un sea welcome hia, brinjt Frind met. Un wie haben eene goode Tiet haben. Wie woaren Meddach hia haben. Soo, de eensje waut wie froagen, aus jie bloos wellen Dessert metbrinjen, brinjt aula eenen grooten Cake met. Un dan noch een Deel Kuaken un noch een Deel Chocolate, Snickers. Irjentwaut, like, weetst du, wie sent nich, nä, soo lang aus de Snickers sent, nich? Soo. No, soo, brinjt bloos Goodet met, waut wie hia kjennen goode Tiet haben. Un wie woaren Gott bloos wieda aunbäden un waut emma wie doonen. Un Nomeddach, wie woaren hia en de Vemeddach bennen sennen, dan woa wie Meddach äten, dan woa wie noch Worship wada haben. Wie woaren hia bloos eene sea, sea goode Tiet haben. Ekj frei mie doatoo. Mie, et es eent von de scheenste Tieden, waut ekj kaun haben. Wan wie toop sent aus Breeda un Sestren. Un eenjemol, I don't know, woo junt daut jeit, oba mie jankat een Sindach hia fuat to foaren, eenjemol. Wie hucken hia un ons hungat aul aula soo sea, de Moag es soo meist äwa Kopp, un wie bliewen hia aula sitten. Oba wie sajen, wie motten foaren, wie motten foaren. Jo, oba et scheen met Breeda un Sestren toop sennen. Amen? Soo, jo, frei wie ons too toom Sindach, komt hia han, wie haben eene goode Tiet hia han. Soo, un waut wia noch? Wia noch waut bekaunt to moaken? Rein moaken hab wie foadich, soo daut hab wie een poa Mol bekaunt jemoakt. Jo, daut hab wie foadich, soo. Nu kjikj wie wieda. Tina un Cordy kjleewen ons ut, krakjt dit Weekend, soo. Wie woaren vejäwen. Oh, wie haben aul, saj wie noch. So God is good, so. Jo, very good. Un dan woa wie wieda gonen met daut Offering hia un soo. Un eent, waut ekj hia, mien Offering hia un soo, ekj well junt hia un soo eene korte Jeschicht vetalen. Un waut ekj jleew, waut sea, sea, sea wichtich es. Weetst du, Offering es, wua väle Städen nich jerät woat von Offering. Because daut deit sea Menschen, waut ekj saj, daut, wan ekj mol wudd sajen, een Mensch, waut sikj jekjielt haft, un dee haft eene Noaw, un doa Solt opp streien. Daut brent sea. Hast du soont jefeelt? Un daut es waut feelt, wan eena von Offering räden deit. Dee haben soo väl Noawen von Kjoakjen jekjräajen, von aundre Menschen, veleicht von een Mensch jekjräajen. Dan haben dee de Noawen, un dan, wan eena von daut Thema räden deit, daut es dan doa, du best een Klompje Solt äwajeeten, ooda äwaschedden. Un weetst du waut? Un doawäajen well ekj nich haben, daut jie sellen nu fuaz sajen: "Oh, dise well bloos Jelt." Weetst du waut, ekj well han, jie sellen dän Blessing seenen, waut Gott fa junt haft. Un ekj well hia bloos Matäus 6, wan jie een Kapitel mol wellen läsen, waut junt en jun Läwen kaun halpen, daut es Matäus 6. Un ekj jleew, soo steit. Un ekj hieed vondoag eene Jeschicht, dee wia sea interessaunt, un veleicht von junt haft jie mea wäa daut jehieet. Oba doa wia een Maun jewast, dee haud een Hus sea, dän haud daut Hus sea schmock jeloten. Un dee haud jesajcht: "Ekj well daut Hus kjeepen." Nu jeit hee no dän Mensch, sajcht hee: "Kaun ekj dit Hus kjeepen, waut du hia hast?" Un sajcht de Mensch: "Nä, ekj well nich mien Hus vekjeepen." Dee jebeet am nu een Deel Jelt. Oba hee sajcht: "No, ekj well daut nich vekjeepen." Okay, dan jeit hee fuat, dan kjemt hee wada trigj, dan sajcht hee: "Ekj well bloos een Plauz bie die bennen han, wua ekj kaun bät Näajel nennkjielen. Ekj well die betolen doafäa, ekj well Jelt jäwen doafäa, un du kaust daut Hus rein gaunz brucken, oba mie fält een Plauz bat toom Näajel opp un nenkloppen." Dan sajcht jana: "Waut kaun daut doonen, een Näajel doa nenkloppen?" "So sure," sajcht hee, "dee een Plakj kaust du doa han met dän Näajel doa bennen." Un weetst du, dan jeit et een Stootje wieda, dan kjemt dise oole Toss met een grooten Sak voll Oos. Dan henjt hee doa opp dän Näajel daut Oos opp. Un dan sajcht dis Mensch: "Daut meent, daut Oos ut mien Hus rut." Sajcht hee: "Daut hab ekj betolt. De Näajel es miena. Un dee, daut es miena, un ekj woa doa opphenjen, waut ekj well opphenjen." Un weetst du waut, noch een Stootje wieda, een Stootje wieda, daut Hus wia rein gaunz funk aun to stinkjen. Doa wia Oos nenjekomen, doa wieren Kniepasch nenjekomen, wia Dinja nenjekomen. Weetst du waut, daut haud nich lang jedieet, pakt dis Mensch siene Kjleeda opp un ut daut Hus rut. Sajcht: "Ekj kaun et nich ständen, dit Hus mea." Oba weetst du waut, daut es eene Jeschicht, waut ekj seenen doo, waut väle Menschen, dee loten weens eene Städ dän Diewel en äa Läwen bennen han. Weens eene Städ sajen see: "Hia kaust du Rum han en mien Läwen." Un aus wie daut jleewen ooda nich, dee woat doa somewhat bennen opphenjen, daut dien gaunza Kjarpa stinkjen deit. Un eena sajcht, woo dee well, dee well diene finanziell, dän Näajel well dee han. Un dee Näajel, wan dee dän doa kaun bennen han, dee Menschen, dee woaren emma wada, wan dee mank Christen komen, dan feelen dee sikj emma soo schuldich, dee feelen sikj soo: "Ekj hab oajch jedonen." Un weetst du waut, soon Mensch es nich to brucken in the kingdom of God. Wan du een Näajel hast dän jejäft, een Poat von dien Läwen, weetst du waut, soon Mensch, dee woat rein emma, wua dee nich woat kjennen 100% bennen sennen in the kingdom of God. Un ekj well die vondoag sajen, wan du hast dän Näajel en dien Läwen noch, woa wie dän vondoag nich noch sajen, daut Poat näm ekj uk noch trigj. Daut woa ekj aula fa Gott jäwen. Daut ekj woa rein gaunz daut Hus, daut es mie een Dank, waut et es. Un wan du Matäus 6 läsen deist, dan woascht du weeten, daut du un ekj bäta läajen ons Jelt met Gott uk opp. Wiels daut es een wichtichstet Dinkj. Du jleefst veleicht, daut es daut kjlanste Dinkj, waut de Bibel sajen deit. Du weetst, es daut soo wichtich. Wan wie sellen met daut kjliene tru sennen, soo aus wie daut groote woaren kjrieen. Horch mol, waut et hia sajen deit. Daut sajcht et, dit Varsch 19 sajcht daut: "Saumelt junt nich Schazen opp de Ieed, wua Motten un Rost daut oppfräten, un de Stäla nenbräakjen un stälen. Oba saumelt junt Schazen em Himmel, wua Motten un Rost dee nich vefräten, un de Stäla nich nogrowen un stälen. Wiels wua jun Schauz es, doa woat jun Hoat uk sennen." Weetst du, dit es mie sea, sea wichtich. Daut sajcht, wua dien Schauz es, doa woat uk dien Hoat sennen. Un doawäajen saj ekj daut, wan een Mensch met finanziell nich gaunz daut nenjäwen, dan kaun dän sien Hoat uk nich gaunz bennen sennen. Daut es sea interessaunt, wan du die nich stellst, ekj weet nich, woo junt daut deit. Bie mie deit daut sea funny. Un jie jleewen veleicht, wie haben aul fa Joaren waut wie jäwen doonen, oba ekj, daut es soon interessauntet Dinkj. Opp eemol hab ekj soon Jelt en miene Foot, daut well ekj kjeenmol jäwen. Ekj weet, gaunz kort soo wada. Ekj haud hia soo een poa Wäakj trigj, wada. Ekj haud soon Jelt en miene Foot, daut haud ekj kloa, waut ekj met daut wull doonen. Un daut wia mien Jelt. Un daut wull ekj waut met doonen. Weetst du waut, wan du soo kloa hast, dan weetst du best, waut met daut du saust doonen. Daut saust du wajchjäwen. Because wie wellen sajen, waut jie bang sent. Ekj saj nich, daut wie nich sellen Jelt haben, oba wia interessaunt. Wan ekj Offering hia, wia eena deed daut Offering hia un soo. Un dan wist ekj, well, ekj sach dän Zadel krakjt, waut ekj bie de Foot haud. Dän Zadel, dän haud ekj mie väajenomen, dän wull ekj fa somewhat brucken. Un dan säd ekj soo, Herr, wan daut es dän Zadel jäwen, ekj wull dän leewa jäwen, aus mie nich een kloaret Jewessen haben en mien Läwen. Ekj jeef daut un wia frie. Ekj well die sajen, daut kaun 1 Peso sennen. Daut kaun 50 Cent sennen. Daut kaun 25 Cent sennen. Oba wan daut jebungen es aun dien Läwen, dan best du nich frie en dien Läwen. Weetst du, wia eene Jeschicht, hab ekj mol ea vetalt, oba doa wia eena enne States jewast, homeless, dän hauden dee wullt operieren. Dee schlapen dän en Dokta, wellen dän operieren, dee lat sikj nich Bekjsen uttrakjen. Dee lat sikj nich Bekjsen uttrakjen, haud Bekjsen aun, wia noch gaunz veräten jewast, oba dee haud sikj nich loten Bekjsen uttrakjen, sajcht: "Nä, ekj woa nich mea loten Bekjsen uttrakjen." Un hee sajcht: "Wie motten die Bekjsen uttrakjen?" Wiels dee haud someone opp een Been jehaut, dee wullen dän operieren. Na, opp eemol fruach hee: "Wuarom lat jie die nich Bekjsen uttrakjen?" Sajcht hee: "Ekj haud 24 Cent bie." Un dee haud Angst jehaut, dee wudden am dee 24 Cent wajchstälen. Wan du sajchst, daut Jelt een Millionaire de Trubbel es, ooda een homeless guy, dan es daut Jelt de Trubbel. Daut sent nich de Menschen. Oba doa, wua de Menschen sikj aundreien doonen, daut es waut dee Krauft haben. Een Zadel haft kjeene Power, wan daut nich en Henj bennen es. Een Zadel haft nich Krauft, wan daut nich en Henj bennen es. Soo well ekj un du rajcht met daut omgonen, daut waut Gott siene Krauft kaun doa derchschälen, wan du waut deist met dien Jelt. Amen? Come on, sent wie ready doafäa? Halleluja! Well, that's so good, wan wie daut doonen, because daut sajcht, es dit, Varsch 24 es ons aula bekaunt, daut sajcht, wie kjennen nich twee Harren deenen, wie woaren eenen hausen, dän aundren aunhenjen, wie kjennen nich Gott un daut Rikjdom toojlikj deenen, sajcht daut hia. Oba opp Huachdietsch sajcht daut, wie kjennen nich Gott un dän Mammon toojlikj deenen. Un de Mammon, daut es een Jeist von Jelt. Dee waut emma hinjaraun es däm Dola. Weetst du waut, daut sajcht, daut beides kjenn wie nich toojlikj deenen. Un weetst du waut, doawäajen es et soo wichtich, daut du un ekj ons woaren oppjäwen un woaren sajen, wie woaren jäwen, wie woaren extra jäwen. Wua emma wie sent, wie woaren jäwen. Weetst du waut, un Gott fält daut nich aun diene 100 Peso. Gott fält daut aun dien Hoat. Un horch noch eemol dise Varsch, nu woa wie noch, woa wie dise Bibelvarsch äwaläsen. Nu woa wie dise gaunze Sach noch eemol äwaläsen. Horch mol, waut hia sajcht. Varsch 21. Kjenn jie dän Varsch hia noch dachen? Matäus 6, 21. Horch mol, waut et hia sajcht. Wiels, wua jun Schauz es, doa woat jun Hoat uk sennen. Dit es bloos soo sea wichtich, daut du un ekj weeten, wua ons Schauz es. Wua ons Schauz es, doa es ons Hoat uk. Woa wie kloa sennen, wua ons Schauz es. Un du weetst, hia, nu krakjt, du darfst eemol tus, kjlien Stootje met diene Uagen to moaken, hia bennen noch. Du darfst eemol met Uagen opmoaken, Uagen to moaken, dan weetst du krakjt, wua dien Schauz es. Daut es sea funny. Du weetst, hia, nu krakjt. Jo, jo, jo. Sent jie aula soo stell? Stemm jie nich met aun, ooda waut? Un dan prädj ekj hia, un dan woat, dan feelt sikj soo, daut kjeena mea vestonen, waut ekj hia saj, dan, wan jie nich sent, dan got hia rut. Spanisch. Come on! Waut ekj jlikj met de läwendje Menschen toop sennen. Wan jie daut nich mea vestonen, dan saj ekj, nä! Weetst du waut? Oba woa wie verwoats gonen, in Jesus' name. Halleluja. Woa wie daut kloa haben un verwoats gonen en ons Läwen. Soo, woa wie de Bibelvarsch äwaläsen, dan woa wie wieda gonen met dit, met de Bootschoft von die. Un dan well ekj bloos sajen, ea wie daut doonen, hia en soo kaust du weeten, wan du west dän Mammon bräakjen en dien Läwen, wua ekj dän jebroaken hab, daut es krakjt hia met dise Varsch. Met dise Varsch, daut ekj dän Mammon bräakjen, soo aus ekj noch kjeenmol ea en mien Läwen hab. Doa woat de Noagel utjeräten, wua dee en mien Läwen noch een bät en ons Hus haud. Un daut stunk gaunz bettalich soo. Weetst du? Un daut, dän reet wie dän Noagel doa ut, un dee must met dän Sak toop rut. Oh, oba dee veleicht noch. Weetst du, Kara haud dee irjentwua hia, oba dee rand noch emma. Okay, nu woa wie aula toop. Un wua jie wellen, please, aula oppstonen, om dise Bibelvarschen hia läsen. In Jesus' name. Come on. Jo, wie woaren dise Bibelvarschen aula met Power räden. Wie woaren doa äwa sennen, soo aus wan wie daut soo meenen, nich bloos wan wie daut soo meenen, wie meenen daut soo. Daut sajcht et dit. Brinj daut volle Tieendel opp daut Woatshus nenn, daut doa woat Äten en mien Hus sennen, un prooft mie nu en dit, sajcht de Har von de Armee, aus ekj nich woa de Fenstren vom Himmel opmoaken un soon Säajen raufjeeten, daut doa nich woat jenuach Rum sennen, daut opptonämen. Un ekj woa dän Kaputtmoaka opphoolen fa junt, soo daut doa nich woat june Frucht opp dän Flakj kaputt moaken, un aun dän Wien saul et uk nich fälen opp june Stap, sajcht de Har von de Armee. Un aule Nationen woaren junt jesäajent sennen, wiels jie woaren een wundaboaret Launt sennen, sajcht de Har von de Armee. Ekj jleew dit, ekj näm dit aun, en Jesus sienen Nomen. Nu es et hia fa dän Seier, un weetst du waut, wan du west seien en dien Läwen, doo daut, waut du daut weeten deist, daut woat ne Arnt jäwen. Jleew daut. Wan du daut hia soo, wan du daut een Kornkuarn nenlajen, du jleefst daut doa woat een Kornstiet oppgonen. Un soo woa wie dit hia uk soo. Daut sajcht dit. Denkjt doaraun, wäa spoasom seit, Come on, somebody. Daut aun en Jesus sienen Nomen. Halleluja. Come on. Lukas 6:38. Dit wia de ieeschte Varsch, wua wie hia aun aunfangen. Soo, doa hab wie nu daut längste. Wäa kaun aula utwendich? Nich de Haunt kjikjen. Daut aula hia un soo, wäa kaun aula utwendich? Okay? Daut sajcht dit. Jäft, un junt woat eene goode Mot, toljedrekjt, toopjescheddat un äwavoll en de Schoot jejäft woaren. Wiels met dee Mot, dee ekj fa aundre bruk, woat mie uk toojemäten woaren. Ekj jleew dit, ekj näm daut aun, en Jesus sienen Nomen. Woo! Halleluja! Thank you, Jesus! Woo! Thank you, Lord. Ekj jleew daut, daut de Bibel, daut de Varschen sent woa. Ekj jleew daut dee sent fa mie oppjeschräwen. Ekj jleew daut daut es perseenlich fa mien Läwen. Ekj jleew daut daut es vondoag noch emma krakjt soo woa aus 2000 Joa trigj. Jesus, doawäajen spräakj wie daut vondoag. Un wie sajen, wie nämen daut aun fa onse Läwen, daut wie woaren groote Dinja doonen un wie woaren dienen Nomen wieda veharlichen. Un wie wellen uk kloa haben, wua ons Schauz es, doa es ons Hoat uk. Un ons Schauz, daut woat sennen em Himmel. Daut woat met die toop sennen. Wie woaren rein emma reed sennen toom jäwen. Wie woaren rein emma reed sennen toom serven. Un wie woaren rein emma reed sennen toom dän extra Mile gonen. Wiels daut es waut du sajchst, waut wie sellen doonen, Jesus. Dankscheen fa ons lieren. Un dankscheen daut wie kjennen tru sennen. Wiels du hast ons de Krauft jejäft en daut doonen. Em Nomen von Jesus. Amen. Amen. Halleluja, es Jeläajenheit to jäwen. Un mucht de Herr wieda veharlicht woaren. Un ekj well bloos sajen, weetst du waut, hia soo, wie prädjen mau aun, direkt, un bie ons noch direkt, daut äwajäwen un aules. Jo, daut jeit soo scheen, because wie seenen daut Menschen sent tru, dee jäwen. Daut jeit nich om bloos nu, nu sie jejäwen. Daut jeit om daut june Läwes woaren veendat woaren. Wan wie junt aunkjikjen doonen, daut june Läwes woaren veendat sennen, because jäwen, daut deit opp eemol haustich dien gaunzet Läwen shiften. Daut du opp eemol gaunz aundasch, du jeist aundasch, du denkjst aundasch, du rätst aundasch, du best aundasch met diene Frind toop, un daut es waut wie sellen vondoag sennen. Daut es eena sajcht emma, dee waut dee jäwen doonen, dee motten sikj emma strieden, wäa em Restaurant betolen deit. Dee wellen aula betolen. Wan dee weeten daut, dee doonen doa waut. Dee sajen waut. Dan hab wie ieescht utjefungen. Wan du hast fa een Restaurant, weetst du waut, ekj hab ieescht fa Menschen betolt, ah jo, ekj hab fa Menschen betolt. Ekj haud kjeenmol jewist daut dee ons wudden opp eemol betolen. Ekj deed daut nich doatoo. Oba nu opp eemol hast du, ey, wua bie Restaurant, opp eemol hast du, ekj ät wada doa, dan go ekj no too un saj, daut es betolt. Weetst du waut, daut jeit jraslich scheen. Wuarom wudd du un ekj daut nich irjentwua noch mol doonen? Gaunz Framde. Nich soo, wua du räakjenst, daut morjen wada waut trigj to kjrieen. Irjentwäm, wäm du bie Desch seenen, daut waut du veleicht nervös moakst, ooda somebody, weetst du waut, go un doo somebody säajnen. Du woascht seenen, waut en dien Läwen woat passieren. Dit es een däachlichet Woakj fa die. Un mie. Na, mie uk. Ekj hab hia waut fa junt. Na, fa mie uk, okay? God is good. Halleluja. De näakjste, woa wie de Bootschoft haben von Teacher Ona, waut mott oppkomen. Come on, woa wie welcome heeten. Jo, come on. Jo, preach it. Fa die Ofaun es preach it. So, jo, halleluja. Halleluja. Wie haben hia vondoag eene gaunz niee Seel enne Kjoakj. Un wie freien ons sea doatoo. Welkom met jun nieet Baby. Dee haft aunjefongen Arnt to jäwen. Twee Stekj sent aul hia un twee Stekj sent boolt. So, halleluja. Daut es een Säajen to seenen, wan de kjliene Babys komen. Because wie sent noch Arnt to danken. Daut es eene Arnt, wua wie woaren fa danken. Aules, aules, aules kjemt ut de Ieed. Aules haft een Sot jebrocht. So, un daut haft de Herr ons jejäft, toom daut wie kjennen seien un arnten. Un Jnod un Fräd von am, wäa doa es un wäa doa wia un wäa doa kjemt. Un von de säwen Jeista, wäa ver sien Troon es. Un von Jesus Christus, de trua Zeuj, de Ieeschtjebuarna von de Doodes, un de Rejieera äwa de Kjennichs opp de Ieed, to am, Wäa ons leeft un woscht ons von onse Sind en sien ieejnet Bloot. Halleluja. Daut es, wäm wie hia deenen. Daut es, wäajen waut wie hia sent. Un wan du noch nich daut beläft hast, dan woascht du vondoag de Jeläajenheit kjrieen. Wiels daut sajcht, es en 2. Korinta 3,18 sajcht daut, wiels wie aula met een onbedaktet Jesecht, wie behoolen am soo aus em Spieejel. No. Wie kjikjen soo aus em Spieejel de Harlichkjeit von dän Harn. Un wie woaren jetransformieet en dautselwje Bilt von Harlichkjeit to Harlichkjeit, krakjt soo aus bie dän Jeist von dän Harn. Daut es waut doa passieet, wan wie hia toopkomen, wan wie doonen Gott sien Wuat studieren un wie prädjen Gott sien Wuat un wie lieren mea von Jesus. Onse Jesechta sent aufjedakjt. Un wie kjikjen en sien Jesecht. Un wan wie en sien Jesecht kjikjen, dan es siene Harlichkjeit en ons Jesecht to seenen. Un doawäajen go wie von Harlichkjeit to Harlichkjeit. Because wie kjikjen am em Jesecht. Wie hoolen am em Uag. Un daut es wua de Harlichkjeit es. Väle von ons, wie haben aul väl beläft. Wie haben beläft, wie sent jeheelt jeworden. Wie haben beläft, wie sent frie jeworden. Wie haben beläft, wie sent wadajebuaren jeworden. Daut hab wie aula beläft. Oba wan wie ieescht sien Jesecht seenen, aufjedakjt, un en ons siene Harlichkjeit ieescht to seenen es, daut es, wua wie fauststonen. Un doawäajen bruck wie sien Wuat to studieren, daut wie kjennen fauststonen. Fauste Seulen, soo daut wie nich twiewlen en Tieden, wua nuscht to spieren un nich to seenen es. Wiels wie kjikjen am em Jesecht. Un wan wie sien Jesecht behoolen, dan woa wie siene Harlichkjeit besetten. Un en de Harlichkjeit, daut es transformation. Daut es, wua wie jetransformieet woaren, von Harlichkjeit to Harlichkjeit. Un nu woa wie läsen, wie sent bie Hebräa. Wie hauden dise Varschen jeläst, oba om wieda mea to vestonen, mott wie een poa Varschen trigjgonen von waut wie aul Friedach jeläst hauden. Un daut es Hebräa 9, Varsch 11 un wieda, daut es, wua wie läsen wellen. Hebräa 9, 11. Un dit es krakjt, wua wie aul väl von jelieet haben, want Jesus Christus es de Huagenpriesta. Dän krakjt, wua wie jetransformt en sien Bilt von Harlichkjeit to Harlichkjeit. Jesus es hia sest noch nich opp de Ieed to seenen, aus en dee, waut jetransformt woaren, wiels dee no am kjikjen, wiels dee sien Jesecht seenen. Doawäajen, wua es Jesus to seenen, en dee, waut sien Jesecht seenen. Un Moses wia nich tofräd met onen Gott sien Jesecht to seenen. Un Moses kunn dän sien Jesecht nich seenen, wiels dee wia noch nich wadajebuaren. Dee wia noch en dän Kjarpa, waut doa Sind es, waut doa nich Gott seenen kaun. Oba dee sach dän siene Harlichkjeit un daut transformieed dän. Daut es, wua dee soo aunfunk to denkjen aus Gott. Daut es, wua dee Passion kjrieech fa de Menschen, soo aus Gott dee haud. Daut es, wua Moses soo deemootich wort, daut dee säd: "Wan mien Nomen ut dän Buak buten es, es mie een Doont, oba doo nich dien Volkj kaputt moaken." Dee sach opp eemol, waut Gott sach. Dee sach dän Wieet aun de Menschen. Derch waut? Derch daut hee de Harlichkjeit sach. Väle, väle, ieescht Jesus hia opp de Ieed wia, multitudes, dee jinjen Jesus hinjaraun, dee eeten von daut Broot, dee worden jeheelt, dee worden von beese Jeista frie. Oba morjen wieren dee doa nich, dee wieren trigj no äa Läwen jegonen. Oba doa wieren een poa Jinja, dee wieren opp dän Boajch jewast, dee sagen de Harlichkjeit, dee wieren jetransformieet un dee bleewen doa, daut see krakjt doonen, waut passieet. Soo väle beläwen Wunda, väle kjrieen to äten, oba dee gonen trigj, wiels dee seenen nich sien Jesecht. See woaren nich jetransformieet. Wan wie nich jetransformieet woaren, dan woa wie trigj gonen, wan ea schwoare Tieden sent. Wäa transformieet ons hia? Bloos de Heilje Jeist. Bloos de Heilje Jeist auleen haft de Krauft, ons to transformieren. Doawäajen es daut soo wichtich, daut wie dän Heiljen Jeist de Jeläajenheit jäwen. Krakjt vondoag woaren, wan wie woaren dit läsen, daut wie woaren horchen, wiels Heilje Jeist rät, dee well to ons räden, wan wie daut oppjeschräwne Wuat läsen. Wiels dit es een Rezeptbuak un dit Rezeptbuak schauft nich, wan wie daut nich tooprieren. Du kaust kjeene Kuaken äten, kjeene äten, waut emma oppjeschräwen es, wan du daut nich von de Blaut latst raufkomen, kaust du doa nich von äten. Un daut es waut wie motten, dit von dit Blaut waut wie läsen, waut Jesus selfst es, loten raufkomen, doa waut met doonen, daut wie doavon läwen kjennen. Soo, nu woa wie läsen. Varsch 11. Christus oba es jekomen, een Huagenpriesta to sennen von goode komende Dinja, derch een jratret un volkomenet Zelt, nich daut von Henj jemoakte, daut es nich von dise Schepfunk, un nich derch daut Bloot von Kosenbak un Kjalwa, oba derch sien ieejnet Bloot es hee eemol en daut Heilje nenjegonen un haft eene eewje Erleesunk erschaufen. Wiels wan daut Bespretzen met Bloot von Bolles un Kosenbak un Ausch von eene Stoakj de Onreine heilicht to daut Fleesch siene Reinjunk, woo väl mea woat Christus sien Bloot, dee derch dän eewjen Jeist sikj selfst onen Fäla to Gott opfat, ons Jewessen reinjen von de doodje Woakjen, om däm läwendjen Gott to deenen. Un doawäajen es hee een Vemedla von daut Niee Testament, daut derch dän Doot, waut jeworden es to de Erleesunk von de Äwaträdungen, dee unja daut ieeschte Testament wieren, daut de Beroopne muchten de Vespräakjunk vom eewjen Oafgoot kjrieen. Wiels wua een Testament es, doa mott de Doot passieren von däm, waut daut muak. Wiels een Testament woat met däm Doot faust, wiels daut kjeene Krauft haft, wan dee, waut daut jemoakt haft, noch läft. Doawäajen es uk nich daut ieeschte onen Bloot enjeweit worden, wiels aus Moses jieda Jeboot jerät haud to aule Menschen vom Jesaz, neem hee daut Bloot von Kjalwa un Kosenbak met Wota un blootroode Woll un Isop un bespretzt beides, daut Buak un aule Menschen, un säd: Dit es daut Bloot vom Testament, waut Gott junt jeboden haft. Soo, wie weeten, Jesus es de Huagenpriesta un hee jinkj doa nenn en daut Aulaheilichste. Un waut wie aul jelieet un jehieet haben, waut Hebräa hia sajcht, de Schriewa, dee sajcht, dit sent bloos Dinja, natieeliche Dinja, waut wie hia jeseenen haben von dän Tabernakel, von daut Opfa von de Tieren un daut Bespretzen un daut Wauschen un aul dee Dinja, daut wieren bloos Dinja, natieeliche Dinja, fa ons to wiesen, waut doa kjemt. Fa väl waut bätret aus waut doa to seenen wia. Un daut wia, daut de Himmel opjemoakt wort fa ons. Daut waut toojegonen wia, eene eewje Trennunk jejäft haud derch Sind. Daut es waut de gaunze Enhault un de Punkt es. Jesus jinkj derch dän Himmel met sien Bloot. Jesus jeef sien Bloot, om ons dän Wajch opmoaken, waut doa toojegonen wia. Daut wia onmäajlich, daut wie kjennen noppkomen. Hee must raufkomen. Wan hee nich wia raufjekomen, wia wie fa aule Eewichkjeit nich jerat. Fa aule Eewichkjeit doot. Dän Doot, waut wie lieden aul ver, waut daut sajcht, dee ferchten äa Läwenstiet wieren dee unja eene Angst vom Doot. Unja dän Doot, Angst wudd wie vondoag läwen. Un väle doonen noch, wäarent daut aul aula passieet es. Un daut es waut hee hia sajcht, dee kjeem fa väl bätre Dinja. Dee kjeem junt dän Wajch opmoaken. Dee kjeem trigj no de Ieed, om dee wada kunnen communicating, Jemeenschoft haben met däm Bloot, met däm Mensch, met sien ieejnet Bloot must daut passieren. Wiels hee sajcht doa, wua de Mensch nich jestorwen es, haft kjeen Testament eene Krauft. Wie räden emma von een Testament. Daut es daut Niee Testament un daut Oole Testament. De niee Bunt un de oole Bunt. Daut es Bloot, daut haft met Bloot to doonen. Un wäarent daut kjeene Krauft haft, must Jesus ieescht mol stoawen, om sien Bloot jäwen, daut daut eene Krauft kjrieen kunn, om de vesproakene Dinja, waut Abraham, Isaak un Jakob vesproaken wia, daut wie daut kjrieen kunnen. Daut brukt Doot, daut brukt Bloot. Un verhäa, wie brukt daut de Tieren äat, om daut bloos to wiesen, waut doa kjemt. Un de Menschen denkjen to halpen von äare Sinden. Un dit Bloot, daut deit ons nich mea denkjen halpen, daut deit ons wauschen. daut deit ons Jewessen wauschen von doodje Woakjen. Un wiels daut ons Jewessen wauscht von doodje Woakjen, waut daut Tiarenbloot nich kunn, nu kjenn wie een kloaret, reinet Jewessen han ver Gott. Un dän Huagenpriesta kjanen lieren. Un sien Jesecht kjikjen. Un daut eefach bloos mol behoolen. Behold the face of Jesus. Un weeten, wäa hee es, wiels hee kjeem eemol rauf un storf un muak een nieet Testament, waut fa eewich besteit. Een Testament, väle von dee, dee kjanen daut hia veleicht nich, ekj weet nich, some don't, oba väle von ons Dietsche kjanen daut nich. Wie weeten nich, waut daut meent, because hia passieet daut nich soo väl. Un doch, doa sent aul een Deel, waut daut han. Een Testament es, wie hauden en Kanada, haud wie een Testament, hia ha wie nich. Doa haud wie een Testament un daut es, jieda eena, wäa sikj een Hus aun, mott eent han. Un aus wie ons Hus koften, dan must wie no een lawyer foaren un een Testament oppmoaken. Wie nanen daut een will. Un een will es, wie sajen, waut ons Wellen es, wan wie ieescht jestorwen sent. Wäajen aules, waut wie han, wua daut han jeit, onse Kjinja, wan dee noch nich woaren groot sennen, dee noch nich 18 sent, bat wie veloten, wua dee han gonen, wäa sikj saul om dee kjemmren, aules woat oppjeschräwen. Un wan de Kjinja hia nich wudden sennen, wäa saul dän Haben Goot dan han? Un daut es, waut een Testament es. Daut es eene Vespräakjunk. Daut woat bestädicht, oba daut haft kjeene Krauft, soo lang aus wie läwen. Wie hauden een will, oba wie hauden daut soo jemoakt, wan onse Kjinja mol nich wudden hia sennen un wie uk nich, un de Elren noch wudden sennen, dan jinkj daut no onse beid Kaunten Elren, aules waut wie hauden. Oba waut onse Elren nu wudden, dee wisten daut goanich, daut wie dän Testament hauden, oba wan dee daut jewist hauden, dee wieren aunjekomen, sajen, nu woa wie daut. Haft dee eene Krauft doaraun? Kjeene. Wie läwen noch. Daut es ons. Daut kjemt, wan wie ieescht jestorwen sent. Daut kjemt, wan wie hia ieescht wajch sent. Un daut es, waut hee hia sajcht. Daut Testament, waut Jesus muak met ons, dän will, dän gooden Wellen. Waut säd daut ieescht de Enjel kjeem sajen? Doa es een Kjennich jebuaren, een gooda Wellen toward mankind, sajcht hee. Een gooda Wellen fa de Menschen. Un dis gooda Wellen wia nich en Erfellunk, ver Jesus sien Bloot jejäft haud. Wie kunnen kjeen Jnod aun han, dän eewjen Bunt fa aule Eewichkjeit, ver daut sien Bloot jejäft haud, jekost haud. Wäajen waut nich? Wie wieren nich en de Blootlien. Wie hauden kjeen Bloot von daut Jerajchte. Daut wia jetrant, aus Adam ieescht jesindicht haud. Wie wieren Nokomen von Adam. Daut schieet nich mea aun Gott aun. Gott kaun nich met Sind waut toop han. Gott kaun nich Sind brucken. Gott woat nich Sind brucken. Gott woat nich Sind aunschieren. Un Gott woat kjeenmol Sind tookomen loten en dien Läwen. Doawäajen wia wie jetrant, daut haud met de Sind to doonen. Doawäajen haud wie nich mea eene Blootlien. Haft Gott Bloot, woo kjenn wie eene Blootlien sennen? Gott es Jeist. Jeist, dee haft. Dän sien Bloot es Licht. Gott sien Bloot es Licht. Un daut Bloot, daut es eene liquid soul. Eene Seel, waut doa liquido es. Daut es, waut ons Bloot es. Un daut Bloot, waut Gott Licht es, daut Licht, Johanes 1, daut kjeem rauf em Diestren. Un daut Licht es daut Läwen fa dän Mensch. Daut es daut Bloot, Gott sien Bloot. Nu, wan du Jesus aunnemst, daut Niee Testament, daut Testament, waut daut Bloot jejäft haft, de Persoon, waut sien Bloot jeef, waut vom Himmel kjeem, waut daut Bloot vom Himmel trigj met no de Ieed brocht. Hee kjeem aus Gottes Sän un Menschensän. Aus Menschensän must hee daut eene liquid soul haud, daut eene Bloot haud, om ons Bloot jäwen. Wie musten eene blood transfusion han. Ons must Bloot aunjelajcht woaren, wan wie wullen eewjet Läwen han. Un doa ha wie nich eewjet Läwen. Wie wieren jestorwen met Adam toop. Väle jleewen nich, daut daut jeit. Woo kaun een Kjint jetrant sennen von Gott? Es daut nich, wan wie ieescht soo un soo oolt sent? No, daut Bloot es en de Sind jebuaren. Oba doano es Gott Metleet un Jnod, wan daut Kjint storf, ver daut weeten kaun, eene Entscheidunk to moaken. Oba jleew, weet jie, waut ekj jleew? Some jleewen, haben tweschen ons un Gott, oba wie sajen junt noch mol some, waut wie jleewen. Waut wie nich en de Bibel falsch fa haben, un veleicht haben, waut wie noch nich jeseenen haben. Ekj jleew, jieda Kjint, waut hia storf, ver eene Entscheidunk jemoakt, haft doa eene Entscheidunk to moaken. Wan dee ieescht Jesus seenen, daut wua dee woaren opp äare Kjneeen faulen un sajen: "Dit es daut eensje Bloot, wuaderch ekj em Himmel sie." Doa es kjeen Kjint, waut daut nich woat aunnämen, daut es kloa, because daut es nich Sind. Oba dee motten de Jeläajenheit haben, doa jeit kjeena, sajcht de Bibel, nom Himmel onen daut Bloot von Jesus. Jieda, groot ooda kjlien, oolt ooda junk, woat enseenen, de eensje Wajch es daut Bloot von Jesus. Doa sent nich Wäaj, doa es een Wajch, doa es eene Woarheit un doa es een Läwen, woo Jesus es. Un daut es daut Niee Tastament. Daut es de gooda Well, de gooda Will toward mankind, no de Menschen no, waut doa aun Krauft jekomen es, es hee sien Läwen jeef. Hee jeef sien Läwen, kjeena kunn am daut nämen. Hee jeef daut un hee neem daut trigj. Nu sajcht hee, nu jäw ekj junt, wan jie nu von mien Bloot drinkjen un mien Fleesch äten, ha jie eewjet Läwen. Horcht mol waut en Leviticus, 3. Mose 16. Veleicht es et 17, wie motten doa mol han blädren. 17. 17:11. 3. Mose 17:11. Dit es waut passieet. Wiels daut Läwen fa daut Fleesch es en daut Bloot. Un ekj hab junt daut, no, and I have given it to you. Ekj hab junt daut jejäft opp dän Altoa, toom doa Vesöhnunk moaken fa june Seel. Wäajens daut wia daut Bloot, wiels daut es daut Bloot, daut moakt Vesöhnunk fa de Seel. Daut Bloot fa onse Seel. Jesus sien Bloot, dän sien liquid soul, dän siene Seel waut de liquid es, daut must oppem Altoa jejäft woaren fa onse Seel. Soo daut wie kjennen wada jebuaren woaren un daut onse Seel kaun jerat woaren. Daut wie onse Seel kaun oppjeleent woaren met Gott sien Denkjen, met Gott sien gooda Well. Doawäajen sajcht hee, miene Jedanken sent hecha aus june. Miene Wäaj sent hecha aus june. Jie sent jefollen. Jie sent kort jekomen von de Harlichkjeit, sajcht hee. Soo, waut meent daut kort? Jrods de Varsch, waut wie toom Aunfank läsen en 2. Korinta 3:18, sajcht daut, daut wan wie sien Jesecht kjikjen, wan wie daut beholding, wan wie daut nu kjikjen, daut es woo de Harlichkjeit opp ons Jesecht dacht. Wie seenen am un am es en ons Jesecht to seenen aus een Spieejel. De Harlichkjeit. Soo, waut wia wie kort jekomen? De Harlichkjeit. Wie kunnen am nich mea em Jesecht kjikjen. Wie sent nich mea jlikj met siene Uagen. Wie wieren leicht to stonen jekomen met de Tieren toop. En dän Rikj nenn von Tieren wia wie jefollen. De Tieren läwen bie äare Jefeela, bie äare senses. Soo deed de Mensch, wiels dee nich mea daut Bloot von Gott en siene Odren pompen haud. Dee wia kort jekomen. Jieda eena, sajcht de Bibel, es too kort jekomen. Korta jeworden aus waut wie sennen sullen. Wie kjennen am nich mea en de Uagen kjikjen. Wiels wie haben nich mea daut selwje Bloot. Wie sent too leicht to stonen jekomen. Un daut es waut daut Niee Tastament deit. Ons trigj oppbräakjen, ons nieet Bloot jäwen, soo daut wie wada kjennen en sien Jesecht kjikjen. Wie weeten, de Herr selfst läd sikj opp Adam nopp. Hee läd sien Jesecht doa nopp, drekjt daut doa nenn, Ua to Ua, Mul to Mul, Näs to Näs, Ua to Ua, Henj to Henj. Jlikj met Gott, nich Gott. Jlikj met Gott. No sien Bilt. No sien Denkjen, no sien Velangen, no sien Wellen, no wia wie jemoakt. No siene Harlichkjeit, no, de Mensch druach de Harlichkjeit von Gott. Un dee jinkj ut derch de Sind. Daut es waut doa utjelascht wort, waut nich mea dachen deed. Dan opp eemol säden Adam un Adam wieren daut dan noch. Dee säden opp eemol: "Wie sent noaktich. Wie schämen ons. Wie haben Angst." Fa waut? De Harlichkjeit wia wajch. Daut docht nich mea. Gott sien Bloot wia veloten, daut waut Gott sien Bloot Licht es, wia wajch. De Licht wia utjegonen. Dee wieren to kort jekomen von siene Harlichkjeit. Un daut es wuarom Jesus must raufkomen, wie nich mea kunnen noppkomen. Deswäajen sajcht hee nu: "Ekj sie hecha. Miene Jedanken sent hecha. Miene Wieed sent hecha. Dee sent nich doa enne Ieed. Ekj sie nich doa soo läach. Ekj sie raufjekomen, daut jie kjennen noppkomen." Gott well nich haben, daut wie sellen hia unjen opp de Ieed bliewen. Wie motten noppkomen, daut wie sien Jesecht seenen. Soo, de ieeschte säd, Jesus kjeem rauf, ieeschtens, toom ons Radunk brinjen, toom ons Heilunk brinjen, toom ons Deliverance brinjen, toom ons sajen, daut hee es jekomen, toom dän gooden Wellen von Gott doonen. Daut kaun jieda eena han. Jieda eena, Jesus es doa. Dee es passionate about diene Seel. Dee sajcht, du kaust daut oba jieren han, du sust daut han, ekj well jieren die daut han aus du selfst. Oba wan du ieescht west sien Jesecht seenen, dan motst du nopp komen. Sien Jesecht kaust du nich opp de Ieed finjen, daut finjst du bowen em Himmel, wua wie doljesat sent, met Gott to de rajchte Haunt. Daut es, wua sien Jesecht es. Daut es, waut daut meent, denkj hecha. Go hecha, komm hecha, flie opp Flichten von een Odla, wiels daut es, wua sien Jesecht es. Wan wie bloos Deliverance sieekjen, bloos Heilunk sieekjen, bloos Radunk sieekjen, dan sieekj wie bloos no siene Haunt. En siene Haunt es siene Krauft. En siene Haunt es siene Wunda. En siene Haunt es aules bennen, oba daut es nich jenuach fa dien Läwen. Du brukst sien Jesecht, toom hia soo een Spieejel sennen, un daut Bilt jemolt woaren von Harlichkjeit to Harlichkjeit. Un daut es, waut daut Niee Tastament deit. Daut es, waut daut Bloot kaun doonen. Onen daut Niee Tastament, onen daut Bloot kaust du nich nopp komen. Onen daut Bloot, du best to kort jekomen fa siene Harlichkjeit. Du brukst daut Bloot, om daut du kaust nopp komen. Oba dit nopp komen es een groota Kost. Väl wunda wie ons, dee wieren jistren delivered, een Moonat wieda fält de Deliverance wada von dänselwjen Demon. Wäajen waut? Wie kjikjen am nich em Jesecht. Wie komen nich nopp. Wie bliewen hia unjen. Sie sent doa vewekjelt aun daut oole Denkjen. Un soo denkjen aus de Welt denkjt. Un soo räden aus de Welt rät. Un noch mol eemol de Bibel läsen. Schwind noch 5 Minuten bäden, wan soo lang. Un dan no miene Oabeit. Ekj sie drock. Ekj hab daut Läwen aula toop jefot, soo drock. Ekj hab nich Tiet. Wie läwen opp de Ieed. Wie moaken von Deliverance to Deliverance, von Heilunk to Heilunk, von Seelen frie moaken, von Seelen frie moaken. Un enne Städ wie mol nopp komen sajen, daut Bloot haft de Krauft, to mien Jewessen to wauschen, mie to reinjen, mie to heiljen, soo daut ekj kaun gonen aus eene frie Persoon. Wie woaren dän Fient nich mea de Krauft jäwen to sajen, nu sie ekj wada doa, wua ekj wia. Ooda ekj kom doa niemols rut. Met daut velia wie daut Niee Tastament. Doa es jenuach bennen, mea aus jenuach, daut daut ons kaun de Krauft jäwen toom läwen. Varsch 14 sajcht et. Jetzt noch eemol 3. Mose 17, 14. Wiels daut Läwen fa aul daut Fleesch, daut es daut Bloot, daut Bloot deit daut toophoolen, sustaining. For it is the life of all flesh. Its blood sustains its life. Daut Bloot helt daut Läwen. Un daut Bloot es doa kjeen Läwen. Doawäajen säd ekj to de Kjinja von Israel, jie sellen nich daut Bloot äten von irjent een Fleesch, wiels daut Läwen von aul daut Fleesch es en daut Bloot. Un wäa emma daut at, saul aufjekott woaren. Soo Gott well niemols han, daut wie sellen ons aun daut Bloot hoolen von Tieren, von Beesta, von Kjalwa un Schop. Hee well han, wie sellen ons aun daut Bloot hoolen. Hee wiest ons bloos een Bilt, waut doa komen woat. Daut Niee Tastament, daut es, waut hee well han, wua wie ons sellen aun hoolen. Daut von bätre Dinja em Komen es. Wie sajcht, ät daut Bloot nich. Oba nu en Johanes 6,53 sajcht et dit. Johanes 6,53. Dan säd Jesus to an: Gaunz secha saj ekj to die, wan du nich woascht daut Fleesch von dän Sän von Menschen, sonda von dän Menschensän, daut Fleesch von dän Menschensän un drinkjen sien Bloot, hast du nich Läwen. 54. Wäa emma at mien Fleesch un drinkjt mien Bloot, haft eewjet Läwen. Un ekj woa am oppwakjen aun dän latsten Dach. Wiels mien Fleesch es werkjlichet Äten un mien Bloot es de werkjliche Drinkj. Wäa doa mien Fleesch at un drinkjt mien Bloot, blift en mie un ekj en am. Aus de läwendje Voda mie jeschekjt haft, un ekj läw wäajens, ekj läw von dän Voda, Soo woat hee, wäa von mie at, läwen wäajen mie. Daut es waut daut Bloot es, daut Niee Tastament. Daut es wuarom es daut soo wichtich, daut wie daut drinkjen, daut wie daut Fleesch äten, want Jesus es daut Broot von ons Läwen, dee drinkjt fa ons Läwen. Wäa darschtich es, sajcht Jesus, komm un drinkj. Ekj woa die Wota jäwen, soo daut die nich mea darschten woat. Wan wie daut Bloot drinkjen un daut Fleesch äten, soo daut wie woaren seenen, daut wie sent werkjlich mea aus Äwakoma. Wan wie ons noch emma soo feelen, wie äwakomen nich, daut es gaunz kloa, wie sent too läach, wie denkjen too läach, wie gonen opp onse ieejne Wäaj, wie horchen nich, wie claimen daut nich, wie proclaimen daut nich, wie räden daut nich, wie spräakjen daut nich ut, wie sajen bloos jo, un daut es aules waut wie doamet doonen. Een Mensch, waut doa Jesus jeschmakjt haft un daut Bloot drinkjt, dee läft siegreich. Ekj saj nich, nu woascht du nich kjamfen. Ekj saj, du woascht äwakomen. Du woascht äwakomen, daut es krakjt endoont, woo groot de Vesieekjunk es. Du woascht äwakomen. Wiels du hast heiljet Bloot en diene Odren pompen. Du hast heiljet Bloot, wua doa kjeene Sind bennen es, wua doa kjeene Hool aun bennen es. Wan du daut jleefst, daut dien Jewessen es met daut Bloot jewoschen, daut haft de Krauft, dien Jewessen to wauschen, dan woascht du siegreich läwen. Wie motten daut jleewen, de Jerajchta läft derch dän Gloowen. Na, ekj kaun daut nich feelen, du brukst et nich. Du brukst daut jleewen. Du brukst daut räden. Du brukst bliewen bie daut utspräakjen. Du woascht seenen, waut du jleefst un sajchst, du hast. Amen. Un doa äwa kjenn wie Jesus danken un lowen un niemols opphieren met am Dankscheen sajen, wiels hee es, wäa hee sajcht, daut hee es. Hee es, hee wia un hee kjemt. Hee wia doot un hee läft fa emma. Varsch 21, bat doa wia wie. Links, wan ekj mie hia nich vejäten hab. Wie motten läsen von 21 wieda. Un soo bespretzt hee met Bloot beides, daut Zelt un aule Deenstjefäsa. Un meist aules woat nom Jesaz no jereinicht met Bloot, un onen Bloot vejeeten passieet kjeene Veseenunk. Soo musten nu de Väabilda von de Dinja en de Himmels met dise jereinicht woaren, oba de himmlische Dinja selfst met bätre Opfasch aus dise. Daut bätre Opfa, daut es wäa Jesus es. Wiels Christus es nich en dee met Henj jemoakte Heiligtums nenjegonen, woone nu Bilda sent von de woarhauftje, oba em Himmel selfst, nu sikj väatostalen ver daut Aunjesecht Gottes fa ons. Soo, wan wie dan nu Jesus sien Jesecht seenen, wäm seenen wie dan? Gott sient. Wiels hee es doa, toom ons envestonen. Fa ons enstonen. Lawyer sennen doa fa ons. Es em Himmel met sien ieejnet Läwen doljesat fa ons. Soo daut wie nu kjennen no Gott komen, sien Jesecht seenen. Soo aus Moses Gott sien Jesecht wull seenen, un dee sach de Harlichkjeit, soo woa wie dee seenen. Un soo see wie dee. Jesus säd: "Ekj hab junt deeselwje Harlichkjeit jejäft, waut Gott mie jejäft haud." Varsch 25. Un nich, daut hee sikj sull foaken opfren, soo aus de Huagepriesta aule Joa en daut Heilichtum nenjeit met framdet Bloot. Wiels dan haud hee foaken must lieden von de Welt äare Grundlajunk aun. Nu oba opp daut Weltenj es hee eemol erschienen, de Sind uttostrikjen derch daut Opfa von sikj selfst. Un soo aus dän Mensch daut jesajcht es, eemol to stoawen, oba no dit daut Jerecht. Aulsoo es Christus eemol jeopfat worden, om väle äare Sinden to droagen. Toom tweeden Mol woat hee jeseenen woaren, onen Sind, von dee waut no am luren to de Seelichkjeit. Hia wia daut, waut hee sajcht en Varsch 26, sajcht hee, de Sind uttostrikjen derch daut Opfa von sikj selfst. Wan dien Räakjnich wia utjestrikjt opp diene Tofel enne School, wia daut noch jeldich? De Schoolliera, du haud een Kjriez äwajemoakt. Wia dee, wist noch irjentwaut mea met daut doonen? Dee wist, daut haud aul kjeen Wieet, daut wia oajch. Utjestrikjt. Utjestrikjt. Daut Opfa von Jesus Christus es, kjeem de Sind utstrikjen. dee to nuscht moaken, dee wajchnämen. Johanes säd: "Kjikj, daut es daut Laum, waut de Welt äare Sinden wajchnemt." Un verhäa läs wie, un daut läs wie boolt wada, dee sajcht: "Ekj woa doa niemols mea aun denkjen. Ekj woa an de Sinden vejäwen, un doa woa ekj niemols mea aun denkjen." Wan wie soo dit denkjen woaren, wan wie opp daut Denkjen noppkomen, waut doa hecha es aus ons. Hee kaun nich Sinden denkjen, kaust du nich mea. Hee haft nich irjentwaut met Sind to doonen. Nich irjent Diestanis, daut sajcht, hee vewakjselt nich Dach met Diestanis. Dan bruck wie uk nich mea. Wie brucken nich mea waut met Sind to doonen haben. Reema sajcht: "Hool die doafäa, daut du best met Christus toop jestorwen un to de Jerajchtichkjeit oppjestonen." Un wan wie dit woaren ons met beschaftjen, sien Jesecht seenen, siene Harlichkjeit woaren droagen opp ons Jesecht, dan well kjeena sindjen. Daut es soo kjlien, soo läach, soo kraftloos, soo doot, soo nuscht. Wäa well met daut waut to doonen haben? Kjeena. De Priesta musten jeheilicht sennen, toom daut Aunbädungszelt nengonen. Dee musten jewoschen sennen, dee musten jeheilicht sennen, dee musten met Bloot besprezt sennen, äare Kjleeda musten jewoschen sennen, dee musten Priestakjleeda aunhaben, toom doa nengonen. Un dit sent wie reed aula, derch daut Bloot von Jesus Christus. Aula sent wie aunjetrocken met Jerajchtichkjeit, jewoschen met daut Bloot, jereinicht derch daut Wuat, jesanctified, jeheilicht. Jesus sajcht: "Ekj heilich mie fa an, soo daut see kjennen jeheilicht woaren." Wie sent jeheilicht, apoat jesat, frie jekoft, losjekoft von de Sind, toom en daut Aulaheilichste nengonen. Oba waut de Trubbel es, wie jleewen daut nich. Na, wuarom läw ekj dan en Sind? Doa es kjeene aundre Auntwuat fa ons, waut de Bibel selfst jeft, dee sajcht, wiels wie jleewen daut nich. Wie bekjanen something, waut wie nich jleewen. Oba wie bekjanen, wie motten bekjanen, waut wie jleewen. Wan du daut bekjanst, dan mott daut ut dien Hoat komen. Wäa met Mul bekjant un von Hoaten jleeft, woat jerat. Un daut es waut daut es, von Sind frie bliewen. Von Hoaten jleewen, met Mul bekjanen, de Sind es utjestrekjt. Daut es een Opfa, daut haft een Opfa jekost, waut kjeen never, ever opp dise Ieed to finjen wia. Krakjt nu, woo väl dusende Opfa doa jebrocht wieren, bat Jesus kjeem. Daut haft dusende, dusende, dusende aun Jelt jekost, bat Jesus ieescht kjeem. Un daut wia nich jenuach, die frie to kjeepen. Daut must vom Himmel komen, daut Opfa. Daut Opfa must vom Himmel komen, onen Sind, onen irjent ever ne Sind jedonen haben. Daut dee sikj jeef opp dän Altoa, fa aule Eewichkjeit, fa eent un fa emma. Dit Opfa moakt ons 100% frie. Un aun dee Frieheit go wie. Nich jleewen, wan ekj nu saj, hast eemol jesindicht, hast waut aundasch jedonen, un nu hab ekj daut Opfa nich aunjenomen, nu jleew ekj daut nich. No, du blifst bie daut jleewen. Du blifst bie daut utspräakjen. Verhäa haud wie, hool daut Confession, daut de Bekjanunk faust, waut du hast jemoakt aun dän Huagenpriesta. Bliew bie daut bekjanen, ekj sie frie. Bliew bie sajen, wäm de Sän frie moakt, es werkjlich frie. Bliew bie sajen, daut Opfa es die jenuach, soo daut ekj nich aun daut Bilt bruck läwen. Wie wellen aula waut dieret. Aus du tusch deist ooda nich, daut kjricht dan jieda eena jlikj dieret. Wan du die hast opp een Second Hand waut jekoft, un du finjst aum Internet ut, daut es een dieret Dinkj, dee Wieet jeit nopp fa waut du dän bilja Pries jetolt hast. Jo ooda nä? Daut weet wie, wie jlikjen diere Dinja. Un waut sajcht de Fient? Waut haft dee dise Menschen? Aul ons Volkj väajeloagen, aul fa lang emma. Aules es frie. Daut es gaunz frie, daut Opfa. Gaunz omsonst. Bliew, komm soo aus du best. Aules es fa frie. Kjeena well jäwen, wiels aules es fa frie. Aule haben een biljet Denkjen, oba wellen aula waut dieret. Daut es de Fient siene Läajes. Dee haft daut Opfa soo billich moaken loten. Wie sellen met soon biljet Opfa tofräd sennen, wäarent daut gaunz ne Läaj es. Daut haft Himmel aules jekost. Jelt kunn daut nich betolen. Daut wia to dia. De gaunze Welt haud nich jenuach Selwa un Golt met dän Himmel toop, toom daut betolen. Daut brukt Gott sien Sän, Gott selfst kjeem rauf. Sien ieejnet Läwen läd hee han un neem daut trigj opp, soo daut wie kjennen jerat sennen. Wan wie doa sent, woo dia daut Opfa es, woo groot daut Opfa es, waut daut jekost haft, ons frie to moaken, dan endat ons Denkjen. Dan denkj wie nich mea aun aules well ekj fa frie han. Aules es frie. Dit es soo dia, daut daut nich to betolen jeit. Doawäajen kaust du daut onen Pries, dien Läwen, kaust du nuscht met betolen, daut es ne Gow, daut es ne Jnod, waut du kjrichst, oba daut haft väl jekost, aules jekost. Daut haft een diera Pries. Wan wie dän Pries aunseenen, dan saj wie, Sind es too billich. Sind es too billich. Priesta un Kjennichs, Sind es too billich. Daut jehieet nich em Palast nenn. De Priesta sullen kjeen Doot aunjefot han, om en daut Heiligtum nenn gonen. Doot es too billich. Doot es too onrein, om doa met daut to läwen un wellen Gott sien Aunjesecht seenen. Daut schauft nich. Daut es too billich. Gott es, de Himmelwäaj sent von Golt. Menschen, wäa Himmel jeseenen haft, de Bibel beschrift daut, dee sent von Golt, wäajen waut? Wiels daut es Jerajchtichkjeit un Läwen. Golt representieet Jerajchtichkjeit. See, opp dise Wäaj von Golt jeist du. Wan du sien Jesecht behelst, if you behold his face, dan jeist du opp Wäaj von Golt. Du brukst nich wachten, bat du hia velatst. Du jeist doa bowen. Un daut es Jerajchtichkjeit un daut es Läwen, daut es kjeen Doot. De Priesta kunnen nich een Dooden aunfoten, dee sullen dän nich aunjefoten han, om em Tempel nenn to komen. Daut meent, haft nuscht met de Welt to doonen. Waut es de Welt? Un diene Kjleeda. Un dien Make-up. Un diene Oarenbommels. Un diene niee Foatieja. Diene Hiesa. For sure, daut es de Welt. Weet jie, waut de Welt es? Aules, waut jäajen Gott es. Aules, waut jäajen Gott jerät woat, daut es de Welt. Daut es de Welt met äare Lost. Daut es de Welt. Jesus sajcht, jie sent nich von de Welt. Jie sent nich jäajen Gott. Un Gott es nich jäajen junt. Wan Gott fa junt es, wäa kaun jäajen junt sennen? Kjeene Welt. Kjeene Welt, kjeen Onglowen. Aules, waut nich met Gott oppleent, wua Gott nich en agreement met es, es de Welt. Un daut billje Opfa es de Welt. De Fient velangt Bloot von die. Krakjt soo aus daut Bloot jekost haft, diene Seel. Daut see, wie läsen doa en 3. Mose 17 auf, daut daut wia de Vesöhnunk fa daut Bloot fa de Seel. Un dee Vesöhnunk haft Jesus met sien Bloot jejäft. Un waut velangt de Fient von die? Wua strugglen eene groote Prozent junge Menschen bie? Aun Bloot, sikj schnieden, daut Bloot. Daut es kjeena aus de Fient velangt een Opfa. Jeff dän daut Opfa nich. Jesus haft sikj hanjejäft aus een Opfa met sien Bloot fa die. Junge Menschen, woat frie, lot daut nich, daut de Fient dien Bloot kaun lekjen. Dee haft nich Bloot, doawäajen darscht dee dien Bloot. Dien Bloot saul Jesus sien Bloot sennen. Daut es to die, doa haft dee kjeene Frieheit auntotouchen. Daut es dien, vom Himmel jekjräajen. Lot dän nich daut Opfa kjrieen. Du hast een Opfa jeopfat un daut es daut Bloot von Jesus. Du brukst nich dien Bloot opfren toom frie woaren. Waut sajen dee dan, wan dee sikj schnieden? Dan jeit de Wee wajch. De Fient sajcht, dien Läwen es soo schwoa. Du hast soo väl Schwoaret derchjegonen. Daut es soo toom Jaumren äwa die. Du best soo bedrekjt. Jeff mol een bät Bloot, dan woat daut leichta woaren. Daut sent Läajes von dän Fient. Meist fuaz velangt hee daut Bloot wada. Meist fuaz wada. Jesus sajcht, eent un fa emma. Dee sajcht nich meist fuaz wada. Dee sajcht eent un fa emma. Daut es daut Bloot, waut opp een Altoa utjerant es, fa die, daut du nich brukst daut jäwen. Lot dän Fient nich dien Bloot han. Lot dän nich. Lia Gott kjanen. Kjikj am em Jesecht aun. Saj, du woascht weeten, waut daut jekost haft, die frie to moaken. Daut eene Leet wort eene Tiet väl jesungen, "I may never know how much it costs." Wäa kjant daut? But I wanna know how much it costs. Wan ekj saj, ekj woa daut kjeenmol weeten, woo väl daut jekost haft, met daut bliew ekj em billjen Pries bie. Ekj saj emma wada, Jesus, ekj well weeten, waut daut jekost haft, mie aus een Sinda to raden. Waut haft die daut jekost, mie to hoolen? Waut haft die daut jekost, de Haldäa fa mie too to moaken? Waut haft die daut jekost, daut ekj kunn een heiljet Läwen läwen? Wies mie daut. Wies mie, waut daut jekost haft. Un daut es aun sien Jesecht, aun siene Uagen. Doawäajen mott wie sien Jesecht seenen em Nieen Tastament. Soo daut wie aun de Uagen, wan wie de Uagen nich seenen, daut es wua de Leew es, wua kjeena mea veloten well. Daut es eene Leew, waut kjeen Wuat kaun utspräakjen. Daut es eene Leew, waut kjeen Bliesteft beschriewen kaun. Daut es eene Leew, waut du nich utdrekjen kaust. Daut es eene Leew, waut du beläwen motst. Wan du dee Leew beläfst, daut es de Harlichkjeit, daut es wua du woascht aunbäden. Daut es wua du woascht aunfangen Dankscheen to sajen. Daut es wua du opp eemol woascht kjennen vejäwen. Daut es wua du opp eemol woascht seenen, waut daut jekost haft. Daut es en dän siene Uagen. Wie motten Jesus siene Uagen seenen, om daut Niee Tastament seenen. Daut Niee Tastament es en siene Uagen. Siene Uagen sent Strolen von Fia. Un fa dit Fia haft soone groote Mearheit von de Christen Angst. Dee trembling fa daut Fia. Dee sajen, soo aus dee to Moses säden: "Go räd du met Gott, wie han Angst fa daut Fia." Han nich mea lenja Angst. Sto opp un häw diene Henj opp, schmiet dee en de Loft un saj: "Ekj well daut Fia. Ekj well daut Fia. Ekj well daut Fia." Daut es waut mie transformieet. Daut es waut mie wiest, waut daut jekost haft, mie frie to moaken. Daut es wua ekj opp eemol saj: "Ekj sie dia, ekj hab een Wieet." Wan du sitst, daut du hast Jesus sien Bloot en diene Odren. Du hast eene niee Bloodline jekjräajen, doaderch daut hee es jestorwen. Dan denkjst du nich mea soo billich von die. Dan denkjst du nich soo billich, dan es die de Sind too billich. Jesus, ekj dank die, daut du hast dän dieren Pries jetolt. Jesus, ekj dank die, daut du best nich opp de Ieed jebläwen. Jo, wie seenen, wuarom wie sellen danken, daut hee bleef nich opp de Ieed. Hee storf, hee jeef sien Bloot, met daut muak hee daut Niee Tastament, soo daut wie kjennen dän Jeist Gottes en ons han. De Jeist Gottes leit ons no daut Jesecht von Jesus. Oh, Holy Spirit. Holy Spirit. Du best hia welkom. Transformier ons. Wies ons, waut daut jekost haft, ons frie to kjeepen un loos to kjeepen von de Sindensklaverie. Saj ons, waut de Pries, woo dia daut actually es. Wie weeten, wie kjennen veleicht nich bejriepen, oba soo wiet aus wie bejriepen kjennen, woa wie weeten, waut daut jekost haft. Jesus, ekj dank die fa dän Pries. Ekj dank die fa daut Niee Tastament. Ekj dank die fa daut Fleesch un daut Bloot, waut wie äten un drinkjen kjennen, wua daut Läwen bennen es. Un du sajchst, du hast daut Läwen vom Voda jekjräajen. Un doawäajen jefst du ons daut Läwen. O Voda, o Voda. Padre Santo, Padre Santo. Gloria, Gloria, Gloria. Halleluja, halleluja. Halleluja, halleluja. O Jesus, wie han nich Wieed, oba wie kjennen onse Henj en de Loft schmieten un sajen: Hab daut aula. Hab daut aula. Hab daut aula, Jesus. Hab daut aula. Hab daut aula, Jesus. Dit es de Uasoak. Ieescht Abraham sach daut Evangelium. Dee sach, waut komen wudd, daut Niee Tastament sach dee. Dan kjikjt hee nom Herrn un sajcht hee: "Waut hab ekj? Ekj hab kjeen Sän. Ekj kaun nuscht trigjjäwen", sajcht hee. Dan sajcht de Herr: "Krakjt derch diene Nokomen woat et passieren. Krakjt derch die, wiels du hast mie jejleeft, woat daut passieren. Ekj woa die een Sän jäwen", sajcht hee. Abraham sach, daut daut Läwen jeit. Ieescht kjemt hee, dan go ekj trigj. Hee kjemt rauf, soo daut ekj nopp kom, daut jeit beid Wäaj. Un du weetst, ekj hab kjeen Sän, ekj kaun kjeenem trigjjäwen. Kaun die nuscht jäwen. Un wua saul daut Oafgoot bliewen, waut du mie aula jäwen woascht? Daut brukt een Sän. Un daut Oafgoot, Daut haft Jesus jeorwen. Un wie sent Metoawen met am. Un wie haben aules jeorwen. Paulus sajcht, aules, aules jehieet junt. Hia opp de Ieed un dan noch daut eewje Läwen. Daut wia de Wellen von dän Voda, daut hia opp de Ieed soo wieda hia. Un aules besetten, de Puaten von onse Fiend besetten, nich opp ons Launt nopp loten. Mea territory aunnämen. Mea un mea sien Jesecht no kjikjen. Soo daut mea un mea woat sikj unja ons stalen. Mea un mea Harlichkjeit to Harlichkjeit. Oh, sharalalala, yaralabaha, yesirelebehe, kamasaralabaha, yesirelebehe. Soro yuna haba hakaya rala maseterelebehe, kamasayanahai. Shori higa masi higa mababa yarala baba baba saralalala. Roku yitarala basaka yarala seterelebebebe. Bäd em Tung, bäd em Tung. Doa sent nich jenuach Wieed, wie sent jelimited en onse Wieed, om am Dankscheen sajen, am lowen fa waut hee jedonen haft. Un daut es dit Jeschenkj vom Himmel, waut wie kjennen em Tung räden, waut een Jeheemnis räden es, to onsen Gott em Himmel, to onsen Voda. Dee vesteit jieda Wuat, waut du sajchst, dee hieet jieda Wuat, waut du sajchst, dee nemt daut aun, waut du sajchst, dee freit sikj fa waut du sajchst. Wiels hee sajcht: "Dit es mien leewa Sän, dit es miene leewe Dochta, met wäm ekj sea tofräd sie." Sharahakaralababasakayaraladadada. Roseterelebehe kamasakayaralabaseterele. Roterelebehe kamayahisaralamasikayaralalala yaralalala. Husakamaseterelebehe kayaralabaseterelelelelele. Uralababasakayitatarala sereta yokokoyitatarala heparalabahokaralala. Roseterelemehe kamasahoyina na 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 na. Rusataralababasakayaralalala. Lot die dolla aunstrenjen, daut daut Fia jrata brennen woat. Lot daut brennen, wiels daut Fia, daut woat die transformieren. Un daut es, woo du woascht von Harlichkjeit to Harlichkjeit, von Gloowen to Gloowen gonen. Wiels daut es nich aundasch mäajlich aus derch dän Jeist Gottes. Daut es Gott selfst, de Heilja Jeist. Daut es Gott selfst. Sharukaralababasakayaralalala serelelelelele. Oh, torolololo. Moak diene Uagen bloos too un häw diene Henj opp. Un dan mott 100 Prozent bloos am em Jesecht kjikjen. Vejät von wäa bie die es. Vejät von waut du hast fa eene Wäakj jehaut. Vejät von waut du jesajcht un jedonen hast. De Herr haft daut vejäten, wan du hast Buße jedonen. Vejät doavon un kjikj no sien Jesecht. Un lot am die sajen, waut daut jekost haft. Lot am die sajen, waut daut jebrukt haft, die to raden, die frie to saten, die Läwen to jäwen. Een Läwen, waut kjeen Fient die mea nämen kaun. Een Läwen, waut de Welt die nich jejäft haft. Een Läwen, waut de Welt die nich nämen woat. Heilich, heilich. Heilich, heilich. Daut Laum Gottes. Sharala, ralala, ralala. Een Opfa, een Opfa voll Eewichkjeit. Een Opfa, waut niemols mea brukt jeopfat. Een Bloot, waut die kaun heelen fa aule Eewichkjeit. Een Blootlien, waut doa rein es, waut doa ajcht es. Lot die wauschen, soo daut du een reinet, ajchtet Hoat un Jewessen un Seel hast. Toom am Aunjesecht to Aunjesecht seenen. Met am Haunt en Haunt gonen. Met am vetalen, siene Stemm hieren un niemols mea de framde Stemm jleewen. Woaken un bäden. Wiels wie weeten, daut ons Fleesch es schwak, oba de Jeist es wellich. Hosotora la ba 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 sakayara la ba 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 ba. Rosetera la ba ba yene sekiyara la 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 setera la ba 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 sakayara la la. Mare la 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 yepe sekiyara la masira la ba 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 sakayara la la la. Rusa tere le behe kamaso kuyitara la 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 la. Ore he kamasaka yara la la ba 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 saka yara la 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 la. Weet jie waut, wan de Harlichkjeit doa es, dan es ons soo never mea too lang om aun-to-bäden. Wie kjennen bloos bliewen bie am aunbäden. Rusa tatara la ba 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 saka yara la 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 la. Un dee, dee soo feelt, du kaust nich mol aunbäden, komm bat väaren un kjnee die han un kjikj am jlikj en de Uagen un fang mol aun to bäden un vejät von die selfst. Du woascht enwoaren, woo scheen daut jeit, von de Welt vejäten un läwen daut Läwen em Jeist, daut du am sitst, soo aus hee es. Rosso tara la ba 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 saka yara la ma se tere le behe kamasaho. Rose tera la ba saka yara la ba se tere le mese ki yara la ma siara la ba he ba ha ba ho. So grose tere le behe ki yara la ba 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 saka yara la ba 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 se tere le behe. So grese ne he pa yo kuyitara la ba se tere le bese kuyira la ba ba ba. Rusu kuyina na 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 se tere le bese kene saka yara la ba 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 se tere le behe. Hore kaka yara la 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 hura la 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 la. Rose tere le bese kinyara la ba se tere le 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 yene se tere la ba hai. Holy, holy, holy. Holy, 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 holy. Holy, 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 holy is the Lamb of God. Rotototo yi pa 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 saka yara la ma se tere le behe kapata yara la dehe. Rusa kayini si tiri li besuri yana da da yara la baha ka yara la ba se tere le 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 le. Robote yene se ke yara la ba saka yara ha pa te tere le behe. Sobre sere he bese. Husa kañita ra la baha ka yara la ba se kina ya patai. Lo beseka amase repesere le behe. Husa kapatetere le behe se tira la baha ka yara la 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 la. Rusi tiri li bisikara la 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 la. Saj am daut, woo väl du am leefst. Saj am daut, woo väl wieet die daut es, daut hee die leeft. Lot am daut weeten met diene Wieed. Saj am daut. Lot dän Altar von Incense brennen, Weiruak brennen. Wan du daut nich sajchst, dan es de Altar nich em Jebruak. Lot dän rieekjren ver dän Harn. Lot daut scheene Jeroch, daut foadje Woakj von Jesus Christus aum Kjriez, doch oppgonen ver dän Harn. Daut es dien Altar, dien Voice Box, soo motst du sajen, soo daut hee daut hieren kaun, daut jeft een scheenet Jeroch ver am. Rasetere behe kapababa sakayara la bahai. Roko yitara la, woo es de stand? Rika tara la base kira la ha. De stand hia soo. Rusi tira la base tere le behe kara la base kene sere le behe. Sogresene he pere le besu kuyi tiri li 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 si tira la basa kayara la bahai. Ho soko ira la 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 yara la. Heb diene Henj opp un saj am Dankscheen. Heb diene Henj opp un saj am Dankscheen. Saj am Dankscheen. Oh, du best daut wieet, du best daut wieet. Worthy, worthy, worthy is the Lamb. Holy, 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 holy is the Lamb of God. Heilich, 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 heilich es daut Laum Gottes. Heilich, heilich, heilich es daut Laum Gottes, waut doa eemol jeopfat es, jeschlacht, von Aunfank von de Welt. Stunt jeschräwen, wan de Sind wudd en de Welt komen, wudd et sien Sän brucken, toom ons trigj kjrieen. Hee prophesied aul, daut Joshua hia, daut wua de Heilje Jeist, wua Gott dän Odem en dän Menschen endeed, daut wia eene Prophezeiung, daut dee wudd ut däm Grauf rutkomen, met Krauft un met Macht, ons trigj to kjrieen, wan de Mensch faulen wudd. Jesus, wie danken die doafäa. Wie danken die doafäa. Du woascht opp, un hia bie Ieed, de Menschen un Gott hauden een Jefaulen aun die. Wie freien ons doafäa, wiels wie kjennen vondoag met daut selwje sajen, wie haben Jefaulen aun die. Wie haben Jefaulen aun die. Oba äwa aules dank wie die, daut du een Jefaulen aun ons hast. Daut du wieescht wellich rauf to komen. Du kjeemst no de Ieed. De goode Wellen, waut de Enjel prophesyden. Junt es een Kjint jebuaren. Un daut es de goode Wellen fa een Mensch. Dee wia jebuaren, om de Welt äare Sinden wajchnämen. Wan jie wellen, komt bat väaren, dan woa wie dit Leet aunbäden. Woa wie aunbäden. Soo daut de Harlichkjeit woat opp ons faulen. Dee woat faulen vondoag, wan du daut jleefst un du bätst am aun aus een echtet Kjint, aus een heiljet, reinet, schuldfrieet. Kaun ekj daut soo? Yes, du kaust. Wan daut Bloot en diene Odren rant, dan best du heilich, onschuldich, schuldfrie. Dan kaust du heilje Henj opphäwen, am aunbäden. Dan woat de Jeist von Depression veschwinjen. Dan woat de Hunga von de Welt veschwinjen. Häw diene Henj opp aus een heiljet, läwendjet Opfa. Du best een Priestastaum, een heiljet, läwendjet Opfa. Woa wie am daut läwendje Opfa brinjen. Komt bat väaren, lot daut mol to seenen sennen, wäa doa hungrich es. Kom met eene Erwoatunk. Gott, ekj well die beläwen. Gott, ekj well dien Jesecht seenen. Erwoatend, hungrich. Bloos Gloowen toucht Gott sien Hoat. Gloowen, oba dan brukt daut eene Position, wua du die selfst positioning deist. Un daut du kjemst no am em Gloowen. Doa wieren dusende Menschen opp dän Wajch, waut aule aun Jesus aunhungen, aunschieeden. Un doa wia eene Fru. Eene. Dan fruach Jesus opp eemol: "Wäa haft mie aunjeschieet?" Wäarent aul dusende dän aunschieeden. Gloowen. Gloowen moakt dän Sän Gottes stell stonen, froagen: "Wäa schieet mie aun?" Sie du dee eena vondoag? Schieet am em Gloowen aun un saj: "Mien Läwen woat von vondoag jetransformieet sennen von Harlichkjeit to Harlichkjeit." You are worthy of it all. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. You are worthy of it all. You are worthy. Saj am daut, saj am daut. Hee deserved daut. Hee es daut wieet. Ekj häw die opp. Ekj häw die huach. Exalt thee. Yes, wie häwen die huach, o Gott. Exalt thee. I exalt thee. I exalt thee, O Lord. I exalt thee. I exalt thee. I exalt thee, O Lord. I exalt thee. I exalt thee. I exalt thee, O Lord. You are worthy of it all. You are worthy of it all. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. Hallelujah, hallelujah, Jesus. Oh, hallelujah. Hallelujah. Worthy of it all. For from you are all things, Thank you, and to Jesus. You are all things. You deserve the glory. Waut jie doa wieren, de Israeliten, dee wieren en de Wilderness bennen. Un wiels dee hauden jesindicht, kjeem de Schlang un beet dee, un de Israeliten, dee storwen bie Streem. Oba waut jie dan, de Har jeef dee eent, wua dee sullen no kjikjen, daut wia eene bronsne Schlang, must Moses doa moaken. Un wäa emma de Uagen opphäwen deed no dee bronsne Schlang, dee kunn läwen. Oba weet jie, dee must opphieren met doa kjikjen, wua daut jebäten wia. Dee must doa han kjikjen, wua de Radunk wia. Ekj well die vondoag sajen, wie motten opphieren met kjikjen, wua ons daut schlajcht jeit, wua wie Weedoag han. Wie motten kjikjen, wua onse Radunk es. Un onse Radunk es en Jesus Christus. Wua kjemt diene Radunk von? Halleluja, halleluja. Wua kjemt diene Radunk von? Häw diene Uagen opp no Zion, daut es von wua diene Radunk kjemt. En Jesus sienen Nomen. Halleluja, halleluja. Thank you, Jesus. Hab jie mol aun jedocht, wäajen waut wia daut eene Schlang? Dee representieet Jesus doa aum Kjriez, eene Schlang. Schlang representieet Sind. Sind hangt aum Pol. Kjikj no de Sind. Daut es diene. Wua es dee jebläwen? Em Grauf, aus Jesus oppstunt. Dee es doa nich jebläwen. Daut Grauf es ladich. Daut Kjriez es ladich. De Sind es wajchjedonen. Dankscheen, Jesus. Amen. Dankscheen, Jesus. Halleluja, halleluja. Hab diene Uagen aun dän, wäa die raden kaun. Halleluja. For from you are all things, Halleluja, Jesus. We lift you up, Jesus. You are worthy of it all. Thank you, Lord. You are worthy of it all. Weet jie, de Herr well ons wiesen, daut wie motten von dise Dinja, waut dise Welt ons aunbeeden deit, dise Welt, dise Trubbels, waut opp dise Ieed es, daut onse Uagen woaren stoakja no am rieten aus no dise Dinja. Un weet jie, soo foaken, wan wie en Trubbel sent, dan see wie sest nuscht aus Trubbel. Un wan wie ons lieren, dan see wie sest nuscht aus Hopninj, un daut es en am. Onse Uagen motten sikj wajchdreien von dise Ieed. Ekj haud dise Wäakj een Dach, mie deed bloos bettalich soo de Kopp wee. Un weet jie waut, dän Dach, ekj jrebbeld sest nuscht aus een Koppweedoag. Because de Koppweedoag haud mie daut Denkjen von Jesus wajchjenomen. Opp eemol haud ekj, foll mie opp bie, miene Uagen musten oppleien, de Däa, von wua miene Heelunk kjeem. Dan opp eemol haud ekj, must Koppweedoag von mie veloten. Oba weet jie waut, emma wada well wie no daut kjikjen, waut ons jebäten haft, ne Städ, no dee, wäa ons raden kaun. Well wie onse Uagen no däm, dee wäa ons raden kaun. Daut es Jesus Christus. Amen. Well wie ons lieren daut. Un ekj jleew, soo fein es dit worshiping. Wie lieren ons, onse Uagen, ons Vetruen, onse Hopninj opp dän saten, dee wäa daut betolt haft. Halleluja. Woo. Amen, amen. Onse Hopninj, dee es aun dän Herrn. Un wie veloten ons opp dän un nich opp ons selfst. De Mensch haft jeprooft sikj to raden un dee kunn nich. Wie haben enjeseenen, daut brukt een eensjet Opfa. Daut es Jesus Christus, waut ons raden kaun un jerat haft. Un wan du die noch nich hast loten raden, hia bennen ooda online, dan wudd ekj die well Moot moaken, daut du daut wurscht doonen. Daut es daut wieet, dien Läwen opptojäwen. Daut Bildje, waut du hast, vetuschen fa dän dieren Pries. Ooda online, wan du online best un du horchst un du sajchst: "Woo kaun ekj dise Hopninj kjrieen? Ekj well loos von dise Laust, von dise Sind, von dit bedrekjt sennen." Du hast eene eensje Hopninj. Jesus Christus es de Wajch, de Woarheit un daut Läwen. Kjeena kjemt nom Voda buta derch am. Soo, wan du daut bekjanst, daut hee es de Gottes Sän, daut hee es de Wajch, hee es de Woarheit, hee vejeft die diene Sinden, hee wauscht die rein, soo daut du frie best un hee denkjt aun diene Sinden kjeenmol mea. Dan best du een Kjint Gottes, wan du daut jleefst un met Mul bekjanst. Dan best du en sien Rikj nenjebuaren, en een Staum vesat von sien Sän. Un waut es daut näakjste? Taufen. Taufen. Soo, hia bennen, wäa nich jetauft sent un du sajchst, du best een Christ, een Kjint Gottes, lot die vondoag ooda morjen ooda Sindach taufen. Because dien Gloowen, wan du een Gloowen hast, woat daut bekjant met de Taufe. Met de Taufe bekjanst du: "Ekj sie jestorwen von de Sind, met Christus toop un doot jegonen", sajcht de Bibel. Un oppjestonen met am, wan du väakjemst ut Wota. Nu met daut bekjanst du: "Ekj sie oppjestonen met Christus to miene Rajchtfoadjunk." Jesus haft die jerajchtfoadicht doaderch, daut hee oppstunt. Du motst ieescht stoawen met am, dan motst du oppstonen met am, soo daut du kaust en dän opnen Himmel läwen. De Himmel jinkj op, aus Jesus sikj deepen leet. De Himmel jinkj op. De Himmel es bowen die op, wan du jleefst un jedeept woascht. Wan die soo feelt, daut saul too, veleicht es daut wäajen du best nich jetauft, lot die taufen. Lot die taufen, daut es Numma eent en Glooweswoakj. Wie haben nich Woakjen toom jerat woaren. Wie haben Glooweswoakjen. Taufen es een Glooweswoakj. Du jleefst, du best jerat. Amen. Un wan du twiewelst, some Menschen sent hia em Twiewel, wiels dee sent Wota opp dän Kopp jegoten un dee haben Jesus bekjant. Oba de biblische Taufe es nich Wota opp dän Kopp jeeten. Daut es begrowen met Christus toop un oppstonen met am toop. Wie doonen nich Doodje un Huntje Ieed opp dän Kopp schedden. Wie begrowen dee. Soo mott ekj begroft woaren, daut daut Jestank kaun von dise Ieed wajch von de Sind. De Sind es daut Jestank, waut de Kjarpa, dee woat oolt, dee mott begroft woaren. Soo, wan du nie Läwen jekjräajen hast, dan motst du oppstonen, begroft woaren un oppstonen. Un wan du twiewelst, lot die daut nich lenja jefaulen. Du best met soon dieren Pries betolt. Wuarom wurscht du daut Läwen hia em Twiewel läwen? Saj leewa vondoag unja Wota nunja, unja de Ieed nunja, aus morjen. Äwa Tiet met dän oolen jestorwenen Kjarpa. Un läwen soo daut de Himmel bowen die op es. Amen. Halleluja. Un noch een Dinkj, waut ekj well sajen, wan ekj von de Taufe räd. Un veleicht best du online eena, dee es daut sea aunjeprägt, oba Mie es daut Wota opp dän Kopp jegoten un ekj haud noch nich mol Jesus. Un dit es daut butajeweenliche, onbejriepliche Dinkj, wua de Kjoakj es hanjekomen aus Christen, doa woat nich mol jerät von Taufen. Du hast die loten Wota aum Kopp jeeten, onen Gloowen, bloos daut du kaust een Jlied woaren en de Kjoakj toom befrieen. Un du hast die daut Wota loten aum Kopp jeeten. Un nu bekjanst du opp eemol, ekj sie een Sinda, ekj sie veloaren, ekj näm Jesus aun. Un de Kjoakj lieet nich, nu daut näakjste motst du jetauft sennen. Weet jie, wäajen waut wie bat doa jekomen sent? Wäajen Vefoljunk. De Menschen sent nich reed fa dän Gloowen to stoawen, waut dee haben. Dee wellen nich vefolcht woaren, dan leewa nich taufen loten. Weetst waut, doa hast du aul jewäsen, daut du leefst am nich vom gaunzen Hoaten. Een Jinja deit krakjt daut, waut sien Liera am lieet. Jesus lieet ons, jleeft un woat jedeept. Nich woat Wota aum Kopp jegoten un een Dach woascht jleewen, daut aules es de Himmel op. No, daut es eene Ordnunk. Gott von Ordnunk. Amen. Un doawäajen woa wie doa eene Wajch oppläajen, because daut sent Jesus siene Wieed. Ekj wia eene Tiet soo stell vom Taufen, because de Mensch haft kjeen frieen Wellen, 100%, dee haft een frieen Wellen, oba ekj sie schuldich daut to prädjen. Wiels Jesus prädicht daut, mien Liera prädicht daut. Un dee sajcht, wäa von sien Liera jelieet woat, woat perfekt soo sennen aus hee. Un ekj well nich daut prädjen, waut hee prädicht. Woa doa wada eene Wajch oppläajen. Taufen loten, daut es Numma eent. Wan du vondoag Owes noch west, wie kjennen vondoag Owes noch Wota enschälen loten un die taufen, die begrowen. Soo daut de Himmel opjeit. Un du läfst aun de Welt. Du hast kjeen Twiewel mea. Hia sent bloos twee Dinja. Wan du Relijoon to hoolen hast, dan latst die taufen, wiels de Relijoon lieet, wan du hia bie ons west en Kjoakj komen, dan motst du taufen. Dan latst du die taufen, wiels de Relijoon haft daut soo. Dan hast eene Relijoon mea. Oba wan du opp dän Gloowen jetauft woascht aun Jesus Christus, dan hast eene Relijoon weinja. Dan hast eene Relijoon jebroaken, wan du die woascht opp dän Gloowen loten taufen, wan du aul eemol best Wota opp dän Kopp jegoten loten. Lot die taufen. In Jesus' name. Soo, Halleluja, Halleluja, Halleluja. Jeff Gott de Ea. Es hee goot, es hee goot, wan hee es, dan lot daut to hieren sennen, lot daut to seenen sennen, lot daut to hieren sennen. Saj am Amen un yes un Amen en Christus Jesus. Halleluja, Halleluja. Dankscheen fa komen. Jie online, dankscheen fa kjikjen un lota kjikjen. Siet jesäajent, wiels de Herr haft junt jesäajent. Un wie sajen nu, wua wie hia Snack han, Jemeenschoft, un Sindach woa hia